Nosotros lo que discutimos y aprobamos método de consulta. Una reunión entre los rebeldes del PAN y Marco Cortés. El propósito oculto detrás de la foto fue mostrar su desacuerdo contra la voluntad de Diego Sinué de imponer a Lidia Denise García como candidata a la gubernatura de Guanajuato. En este estado cuentan con el gobernador y con su secretaria de Desarrollo Social y Humana, Lidia Denise. Humberto Andrade. Prevalece el diálogo. Fernando Torres Graciano. No solamente no se ha logrado. Luis Ernesto Ayala. Comprar zapatos también, lo que gusten. Ricardo Alanís. Era muy limitado, muy limitado. Jorge Carlos Obregón. Aprender de las experiencias. Y Román Cifuentes. Pues sea con el mayor orden. Regresaron satisfechos de la entrevista y esperan que se cumplan los acuerdos. Yo no tengo que ver y meten una denuncia diciendo yo no fui. Héctor López Santillana no asistió por miedo a ser despedido del puerto interior. Y Carlos Medina no alcanzó a regresar de un viaje. La sociedad no fue tomada en cuenta, los partidos políticos se pusieron de acuerdo. Que mientras que Luis Quirós ni siquiera se apuntó porque peligra su chamba de aviador y la reelección de su esposa como diputada. Parte de los errores, la cantidad de moscas generadas por esto, ¿no? Los rebeldes blanquiazules se quejaron de Eduardo López Mares, jefe estatal del PAN. Yo creo que el presidente de la República trae atravesado a Guanajuato. Quien está brindando cobijo a políticos de pasado turbio como Leonardo Solórzano, de Pueblo Nuevo. Pueblo Nuevo se convierte en el municipio número 26, gobernado en Guanajuato bajo los principios, bajo los valores y programas de acción nacional. Y Lorenzo Chávez de Yuridia. ¿Ven esta ocurrencia de aquí atrás? Muy preocupados porque acecha Morena. ¿O será solo esa la excusa para grillar los dedazos de Diego Sinué con el apoyo de Eduardo López Mares, quien es muy obediente? Con preocupación, Luis Ernesto Ayala, Humberto Andrade, Fernando Torres, Ricardo Alanís, Román Cifuentes y Jorge Carlos Obregón le hablaron a Marco Cortés de las encuestas y recordaron la derrota de Miguel Salim en el 2012 en León. El tema de las encuestas los tiene con el alma en un hilo, pues se oyen pasos en la azotea del PAN.